ʻI Talu mei muʻa pea ʻoku taʻengata. ʻUluaki ʻo e himi ko e Mita Lōloa, ʻIa hotau ʻOtua. ʻE Sihova ʻaloʻofa, ko koe pē ko e ʻOtua. Talu mei muʻa pea ʻoku taʻengata. ʻE Tamai ʻoku pule pea mo ʻAlo Pele. ʻO Laumālie Tolu. Mafimafi mo e ngeia poto pea ʻofa. Kātaki fuoloa, pule taʻengata. Ko e Tamai Taʻetupu, ko e ʻEiki totonu. Huafa ʻoku tolu, ko e ʻOtua. ʻE ʻOtua Mafimafi, ko e Tamai Taʻengata, ko e Tamai Toputapu, ʻa e taumuʻa hoʻo ʻAfio. Pea mo ʻAlo Pele ko Sīsū Kalaisi, he feinga ʻo māʻoniʻoni, ko e feinga ʻo lahi. ʻA e lelei meʻa kotoa pē langi mo māmani, ʻa e meʻa hā mai mo taʻehā mai. Pea mo e talaʻofa ʻoku fai ʻe hono Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻuhi ko e ngaahi meʻa kotoa pē kuo pupuʻi. Mau fakalahi atu he pongipongi tuʻa ko eni. ʻI he ʻuluaki Sāpate. ʻUluaki Sāpate eni ʻo Sepitema. Neongo taʻelahi pea mo e ʻamukaki fatongia pea mo e lakanga. Taʻeʻoua ʻa e ʻAfiona Fēfē ʻAlā ʻa e pongipongi ni. ʻOku mau fakafetaʻi ʻoku malu pē ʻa e siasi, malu pē houʻeiki, malu pē haʻa matāpule, malu pē tangataʻeiki palesiteni mālōlō, malu ʻaupito ʻoku malu pē pule feohiʻanga, kau vāhenga, malu mai sekelitali, fakamaau, ʻoku pehē ki ai. Kae ʻumaʻā siʻi kau ʻa e siʻemau fānau, ʻa e Lusia, nau lava mai mei Tonga. Ko e toe fakaʻosi ha meʻa pehē, pea ʻoku mau fiefia, ʻoku ʻikai hamau meʻa ʻe moʻui, nau siʻi meʻa mai pē, ko mau meʻa kotoa pē. Ko ʻemau talitali atu pē ha loto ʻoku hangamālie ʻo fakatatau ki he Sāpate ʻoku mau ʻi ai. Ko e Sāpate eni ʻo e ngaahi tama. ʻOku mau fiefia ʻi heʻemau talitali e fānau fakatatau ki he finangalo ʻofa ʻo e ʻAfiona ʻi hoʻo tali kinautolu ʻi hoʻo malu mo e tui. Ke nau hao atu he ʻamanaki lelei ki he moʻui ʻoku taʻengata hili hono ikunaʻi ʻa e nofo māmani. Pea ngaahi pole, pea hono fetaulaki mo ia. Tautautefito ki he fānau mo e kaveinga ʻoku nau lava mai ai. Pea pole lahi ʻenau kei tupu hake, ʻi he ngaahi talēniti ke kei fakamoʻoni ko e ʻOtua mo Tonga ko ia ʻe tofu. Pea ko e tupu ai e ngaahi tamai, the father of modern Tonga. ʻA e ʻuluaki hau homau fonua masiva. Pea ʻoku nau haʻu mo e pole pehē, ko e ʻOtua pea mo e Tonga, ko ia homau nofoʻanga. Fakafetaʻi, mālō ʻaupito hoʻo fakatapuaki lelei siʻi fānau mei he pule folau ʻo aʻu ki he kau officials, pea mo e foʻi timi ni. ʻOku mau ʻi heni he hoʻatā. ʻA e meʻa mau kiʻi poupou atu mai. ʻA e ngāue ʻo e ʻaho ni. Pea ʻa lava ia, pea mau hoko atu, fai haʻamau talitali. ʻA e siasi, fai ke nau moʻua ha meʻa. Mālō mo e laumālie pē tangataʻeiki palesiteni. Mo e tuʻutuʻuni, mālō, mālō pē talēkita pule. Mālō ʻaupito mau sekelitali lahi, kau mai pule ʻo Tonga ʻEiki, pea ki he kau pule ʻo Tonga, kau mai kau pule ki he fakamuli. Kei lako e fiolelei homau hau, kei kuo ono, kau mai Taʻahine Kuini. Nana Siua Tukuʻaho, laumālie pē ʻa e houʻeiki Fale ʻAloni. Tama Pilinisi Kalauni, kau mai kahaʻu ʻo Tonga. Mālō laumālie pē houʻeiki nōpele, mālō laumālie pē ʻa e tama palēmia. Puleʻanga, kau mai Minisitā Kalauni, pea mo homau fonua masiva. Mau tuku atu ki he ʻAfiona, ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona. Ko e takamila loto ka foki mai ki Saione. Ko e tangata ʻoku ʻikai mo ngā ko e fakahotu lā. ʻA e meʻa ko e finangalo, ko e fakahoko maʻa e hoʻatā. Ko e tauange. Ko e laumālie mo e finangalo ʻo e mau tamai tangata. Fakahoko kiate kimautolu ko hoʻo fānau. ʻI he huafa māʻolunga ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui, ʻēmeni. Te u fai ʻeku fuakava ʻiate koe mo au. Pea te u fakatokolahi ʻaupito koe. Toko hifo ʻa e palakame ki he kelekele, ko e folofola ʻa e ʻOtua kiate au ʻo pehē, Mahueni, vakai ʻoku ou ʻiate koe, ʻeku fuakava, pea te ke hoko ko e tamai ki he ngaahi puleʻanga lahi. Pea ʻe ʻikai toe ui ho hingoa ko ʻEpalame, ka ko ʻEpalahame ho hingoa. He kuo u ngaohi koe ko e tamai ki he ngaahi puleʻanga lahi. Pea te u ngaohi koe ke ke tupu ʻo tokolahi ʻaupito. Te u ngaohi ʻa e puleʻanga lahi kiate koe, pea tupu ʻa e ngaahi tuʻi ʻiate koe. Pea te u fakamaʻu ʻeku fuakava kiate koe mo ho hako, ʻe tupu ʻiate koe ʻamui, ʻi heʻenau ngaahi toʻutangata, ko e fuakava taʻengata ke u ʻiate koe ko e ʻOtua, pea ki ho hako ʻi mui ʻiate koe. Te u foaki kiate koe pea mo ho hako ʻa e fonua kuo ke ʻā ʻo nofo ki ai, ʻio, ʻa e fonua kotoa pē ʻo Kēnani, ko e tofiʻa taʻengata, pea te u ʻiate kinautolu ko honau ʻOtua. Kae taha tau kapaʻa. vahe 3. Veesi 6 ki hono 11, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola. ʻO hangē ko e tui ʻa ʻĒpalahame, naʻe lau kiate ia ko e māʻoniʻoni. Ko ia ke mou ʻilo, ko kimoutolu ʻoku ʻi he tui, ko e fānau kimoutolu ʻa ʻĒpalahame. Te tomuʻa ʻilo ʻi he tohi ʻa e fakatonuhia ʻa e ʻOtua ʻa e Senitaile he tui, naʻe malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ʻi muʻa kia ʻĒpalahame ʻo ne pehē, ʻE monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Ko ia ko kinautolu ʻoku ʻi he tui, ʻoku tāpuekina fakataha mo ʻĒpalahame angatonu. Ko kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi he ngāue ʻo e fono, ʻoku moʻulaloa he malaʻia. He kuo tonu ʻoku malaʻia kotoa pē, ʻoku ʻikai tuʻu maʻu ai pē ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē kuo tohi ʻi he tohi ʻo e fono ke fai ia. Ka ʻoku mahino mai, ʻoku ʻikai ha taha ʻe fakatonuhia ʻe he fono ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua koeʻuhi ʻe moʻui ʻa e tonuhia ʻi he tui. Ko e ngaohi koe ko e tamai ki he ngaahi puleʻanga lahi. Ko ia, ʻi veesi nounou, mahino lelei ʻaupito. Ko e Sāpate Tamai. Ko e uike pē, ko e lave atu ai ki he veesi ko ia. Ka teʻeki ai ke fai ha poupou. Ko e kona ʻoku loto he fiefia. ʻIa, ka ʻoku ʻikai ke lava makupusi ʻe he ivi, mo e mālohi ʻa e hopo ni. ʻIa, tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he Saione kuo tau maheni ki ai, fakatapui. Ko e ngaahi fakahifoʻanga folofola. ʻIa, ka ke ange ʻene moana mo ʻene malava ke mau kufia. ʻE fakatulou atu pē, ko e hā e ngataʻanga ʻo e foaki mo e taukapa ʻa e Laumālie, ʻa ia ka tau ʻiloaki, Sāpate ʻuluaki ʻo Sepitema. Pea ki he houʻeiki, ʻe tulou ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. ʻE tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, pea ki he Pule Feohiʻanga, siʻi kau faifekau, vāhenga, kae ʻumaʻā e sekelitali, Young Brother mo e mātuʻa, kau konfilisi, pea ki he kau talēkita mo e kau ʻinisipēkita, kau setuata. Mālō e tau mo e fai e tau uike lotu. Pea ki he kae ʻumaʻā siʻi kau filei ʻi he pule. Pea mo kinautolu ʻa e kau pule ʻeiki ʻoku maheni pē ki ai ʻa e fale lotu ni. ʻIkai nau ʻi Mission Drive. Pea ʻikai pē nau ʻi address Facebook, ʻoku nau sio mai ai. Ka ko e ʻuhinga pē ia, nau ko ia. Lahi ʻa e kāingalotu ʻoku nau siʻi toka mai mai. Hangē pē ko ʻenau fale lotu. ʻIa kau ai pē mo e faʻahinga ʻinasi ai. Pea pehē ki he kau setuata, siasi, makehe hoʻomou ʻi heni, ko e ʻōfisa fakamāʻopoʻopo folau mafaʻa he lōmaki, ko ʻEva Mafi. Mo e taimi ni ʻoku teʻeki ke lōmaki ʻa mo ʻEva. Ka ko e anga ko ē feʻiloaki ko ē mo ʻEva ʻi he tohi ʻa Siope. ʻOku hangē pē ia ha kupu pē ʻe taha. Teʻeki ai pē fai. Ko e tālunga pē ʻo tūkuta mai. ʻIkai ke u tela. Tokoto tangataʻeiki Falemaʻa, teʻeki ke lava ʻa Siope. Ko hono taʻu 98, kuo ʻosi 98, kuo ʻalu ki he 99. Ko e talanoa pē, ko e talanoa eni kia ʻĒpalahame. ʻEne taʻu 99. Vau tā leva ke anga fakakaukau. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane tama. Ka ko e hoko ko ē ʻo lau ta pehē ko ē ʻa e pongipongi ni, fakaʻataʻatā e kāingalotu ke nau fai ha fatongia tapu ʻi he motu pā. Naʻe fekauʻi ʻa e tangataʻeiki heʻene taʻu 75 mei ʻUa, Kalētia, ʻa nau ō mai ʻo māvae, ʻa ia ko ʻene hoa kia Tela, kia ʻĒpalahame. ʻO nau māvae ʻi Halani pea ui ai ke haʻu ki Kēnani, ki heʻene taʻu 75. Ko e lēsoni ʻeni ia ʻi he vahe 17, vahe 12, ko e ui ʻo ʻĒpalahame. Tuʻu ʻo ʻalu ki ha fonua, he te u fakatapuakiʻi koe, pea te ke hoko ko e monūʻia, pea ko koe ʻe monūʻia ai ʻa e foʻi māmani. He ko e sino ʻe taha ʻikai haʻane fānau. Ko e lea mai ko ē ki he tānivatu, ʻi ai e toe fakatuʻutuʻu tatau, ʻikai ko e malanga ʻa tautolu. Mai pē ni mo, vāhia e malanga ʻa tautolu. Sio ki he ngaahi potu ʻi Tonga. Maʻu ʻe nautolu ko e Sāpate pē mai. ʻI ai ʻo toe malanga, ʻoku toki ō mai he efiafi. Ko eni ia, ko e meʻa ko e tau. Ko e ʻuhinga, ʻe pehē, ʻohovale ʻa e tangataʻeiki he vahe 17, kuo tau hivehiva, te u hanga ʻo fai e kovinānite mo koe. Ka ko e kovinānite, ko e meʻa eni. Te ke hoko koe ko e tamai ʻa e kakai tokolahi, ko e tamai ki he ngaahi puleʻanga, ko e tamai ki he ngaahi tuʻi. Ka ko e ʻuluaki meʻa, ʻikai te ke toe ʻĒpalame. ʻIkai te ke ʻĒpalame. Ko ʻĒpalame ko e ʻuhinga ko e tokotaha. He is a father, but he's a high or child now, ʻa ia ko e ʻuhinga mo haʻu mo students, ē? Ko e ʻuhinga ia ʻo ʻĒpalame, ko e tamai māʻolunga. Exalted father. Ka ko e ʻuhinga ko ʻĒpalame is the father of the multitude. Ko e kehekehe. Ko e tamai langilangi pē hala mo e fānau. Ka ʻi heni, te u hanga ʻo liliu ho hingoa. Pea mei he ʻĒpalame ki he ʻĒpalahame. Ko e foʻi transform ko ia. ʻOku ne hanga ʻo akoʻi kiate kitautolu ʻa e anga hono fanauʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he fakatomala mo e tui, ʻi he kamataʻanga, to transform ourselves, our total being, come maturity in Jesus. Ko e kamata ko ia ʻe te vakaliliu ʻo e hingoa, ʻuluaki, ko e liliu, ko e meʻa pē ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ne fakahā ai that he is the sovereign ruler of the whole earth. Ko e kiʻi māfana ki he ʻOtua. Ko e fai ki mama, ko e fai. Ka ko ʻenau moʻoni nautolu. Ko e majority ko e siasi. Ko ʻenau ʻi he meimei taʻu ʻo. Ka ko e pehē pē ʻenau pehē nautolu, moʻoni nautolu. Moʻoni nautolu. Ka ko e fai pē eni ko ʻenau ko e youth, ʻo kinautolu naʻe siʻi fai. Ko ia ko ʻetau liliu, mou ō mai ki he foʻi stage. Ko e foʻi stage ena ia ʻoku ʻekeʻi maʻu pē. Hā pē ʻe tamaiki, ē? You are your own, yourself, expressing yourself in a very direct culture. ʻIlo. Mautolu leva ʻai maʻu mo fute. ʻO, ko e taimi, ko mautolu ko e fai ki meʻa tene, ko kamo, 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 ta, ta. Fai, fai, kehe, kehe, ʻaupito, ʻaupito. Ko e meʻa ē ko e transform. Ko e kuonga mo e toʻutangata mo e anga ʻetau. ʻAla sai ke sa pa tamai ia. He koeʻuhi, ko e ʻOtua mo ne liliu hingoa. Sai. ʻAsi pē he ʻuluaki hingoa, liliu. Ko e ʻOtua mo ne fai ʻa e liliu. Ko e ua, tuan ki ai. Ko e fiemaʻu ʻe ʻaposetolo ki Kalētia ke fakamahino meʻa ko ē naʻe fai ʻe ʻĒpalahame. Ko e Sēnesi 15 veesi 5 mo e 6. Ko e hē, ʻoku haʻu eni sio ki he fakamatala ko ē. Sio ki he ʻe pehē hoʻo fānau ʻi he tuʻu ʻo e langi. Pehē leva ʻe he veesi 6. Pea tui ia. Ko e pehē ko e lolotonga pē ʻene Senitaile taʻekamu kuo tui ia. ʻE pehē hono hako. Ko e hako lahi taha pē ia he māmani. ʻOku ʻi ai e kau Muslim, kau Islam, kau ʻi ai e kau Siu, kau mo e kau Kalisitiane. ʻOku nau pehē in one true God. Toki ki he pē naʻa mo e rituals, ē? Ngaahi kuonga, fonua, ē? Ka ko tautolu ʻia ʻAisake naʻe tō ai e talaʻofa. ʻA e ʻilo ʻe Kalisitiane. Ka monūʻia lahi ʻaupito. ʻAtau monūʻia lahi. So, vahe 15. Ko e vahe 15. ʻE naʻa te u hanga ʻo tāpuakiʻi koe, te u fuakava mo koe, te u kovinānite mo koe, pea ke liliu leva ho hingoa ʻia koe. Ko e liliu ʻi, ko e liliu hingoa, ko e liliu ʻi he moʻui, ko e anga e fakakakekake. Pea ka ko e foʻi taimi, ko e ʻoungataʻa atu, ē? ʻO atu. Maʻu ʻi Tonga, ʻi he taimi tau, ē? ʻI Nukuʻalofa. ʻOho, vale pē ko fanongo, ʻoku ʻi ai hoku neighbor next door to me. Pea ʻi he vahaʻa ʻoku ʻi ai kiʻi hala ai ʻoku lele holo pē ʻi ʻAositelēlia. ʻOku fanongo ki he kā ʻoku makata e vaʻe, ē? ʻOku ʻi ai hake pē ko e leka. Takai, ko e hele. Ko e kiʻi tau sipa vaʻe, vaʻe, mo ni. ʻEne kolosi pē he loto ʻapisiasi. ʻO haʻu. ʻO haʻu sio, ko e polisi. Ko e tau pē puli mo moto. Lele toʻu, ʻa e kiʻi toʻu ko ē mo kaungāʻapi he loto kolo. ʻA e ko 2015 16. Pea nau pehē mai, taimi ʻe mali ai, ʻe tau mate mato, ē? Mau lele mai ʻa tolo hū mai ki vahaʻa. Ko mau nofo ā. Muimui mai ai pē polisi ʻa lele ʻo mau fakaʻamu. Ko e. Te u hifo naʻa ofi polisi. Pea u hifo ʻa e lalo ko tuʻo tolu ʻene toe lele mai mo kolosi ʻa pē. ʻO tā. Ko e hā ke lele mai ai. ʻI he loto ʻapisiasi. Tā mai e polisi. Ko e kaunanga Siasi Tonga mahalo. Ko e tau. ʻAlu fale ʻo kolosi atu, ʻalu ki ʻōfisi. Fiu e polisi. Pea ko e lahi ange ko ʻene takai ko e lahi ange ʻene ʻita. Ko e fakavale, vale. Kau pehē, ko e vale. Pehē mai polisi, te u fai ʻo. Ko e tama ko vale. Ko e kia rema. Atu, ko e. Sai pē, kātaki. Pea hū mai pule polisi mei he sekelitali kiate au, ko e tama kāinga hia. Haʻu tai. Mo ia, hao lele ko vale pule, pule. Ka ke, ko e anga ko hoʻo moʻui. ʻOku ʻi ai e tokolahi ia, ʻoku ʻikai ke nau tali ʻa nautolu. Ka ko e taimi ko ē naʻa nau kei pehē na, naʻe sai ange tautolu ia kia nautolu. Taimi naʻa nau pehē, ʻoungataʻa, ē? Mo e siʻi fakakola. He naʻa nau fai ʻenau pehē, he ngaahi meʻa naʻe kehe ai. Ui pē ko e palame, haʻu mei he fonua, tau taitoli, pea ʻalu leva, ʻalu, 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 liliu leva, ko e fuakava ia kia koe, ko e nani te ʻaho ni, te ke, heʻikai te ke toe ʻEpalame, ka te ke ʻEpalahame. Ua, ko e foʻi kovinānite ko ia, ko e foʻi kovinānite ia ʻoku sio kia Sīsū. ʻA e lahi e toki ʻa e kau ʻIpiseli. ʻI he tui pē, naʻe tala he moto ko Nikotīmasi, ko e hinohino ia ʻia Sione. Tolu. Heʻikai te ke hoko ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, kae ʻoua leva kuo fanauʻi koe mei ʻolunga. Fakatomala mo tui. Fiu mo toa te fanauʻi koe. Ko e hoko pē ia, ko e foʻi meʻa ko eni ʻo mai. Pehē leva ʻe Kalētia, ko ʻEpalahame, ko e tamai ia ʻa e kakai tokolahi. Ko ʻEpalahame, ko e tamai ia ʻa e kakai tokolahi. ʻEpalahame, ko e tamai ia ʻa e ngaahi puleʻanga. Ko ʻEpalahame ʻo aʻu ki he ʻaho ni ʻi he tui. Fānau ia ʻa ʻEpalahame. Ka ʻoku ne ngāue leva ʻi Hepelū, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi ʻoku fai ki ai ʻetau tui, mo ʻene ngāue, mo ʻene feilaulau, kae tau moʻui, ko ia tau falala pē ki ai. ʻO fiki meʻa ko eni fānau. Ko e ʻEiki naʻe lahi ʻo pehē ke moʻui ai, sai. Kei pē ko e ka ko tū te falala ki he ʻEiki. ʻA ia ko e falala ki he ʻEiki, fakalea Hepelū, ko e tuku taula ki loto tatau kiate ia ʻoku ʻi ai ʻa e lakanga taulaʻeiki faka-Melekisēteki. Vakai, ʻe nima kakai lalahi. Ko e tuku taula, ʻuhinga ko e tuku taula muli. Pea ʻoua ʻe toe maʻu. Ka ko e tuku taula ko ē ki he ʻEiki, ʻi he tui ko ē naʻe ʻomai ʻe ʻĒpalahame. ʻA ia naʻe pehē ʻe monūʻia ʻia koe, ho hako, mo māmani kātoa, kau ai kitautolu. Kau ai ko Sētane. Mai ka pē tuku taula. Tau ʻalu eni ki he fuakava taʻengata. Fuakava taʻengata. Pea ko e fuakava taʻengata ia, ʻe ʻi hoʻo fānau mo ho hako ʻe tupu ʻamui. Ko e fuakava taʻengata ke ia pē moutolu taʻengata, pea taʻengata. Sai, ko e fakakaukau taʻengata. There is no starting point. There is no end. ʻE fēfē leva haʻaku fehuʻi kia moutolu? Ko e kovinānite taʻengata, is it any limitation for everybody, for anybody, for any culture, or any tradition? Ko e pehē ko e taʻengata, ʻoku ne maʻu ia, ʻo aʻu ki Koeʻuhi ko e tangata ko ē ʻoku ne maʻu ʻa e kovinānite taʻengata ʻoku tui, ke manavahē ia. ʻAi vela te kua ia, kua ia ku. ʻĒpalahame, ʻikai ke manavahē ia ha meʻa. Koeʻuhi ko e kovinānite ʻa e ʻOtua naʻe nofo loto ia ai, pea tui ki ai. Ko e tui mo fiefia mo fa. Ko e meʻa ʻoku ʻilo ai. Meʻa ʻoku ʻilo ai. Ko tautolu leva, ko e kau fakafofonga kitautolu ʻo e ʻEiki, ʻa e toki pehē leva ʻi muʻa ki māmani, ʻa e fakamoʻui ʻa e kosipeli. ʻI he malanga, papitaiso, ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e hā e meʻa ʻe fai? Ko e meʻa ni ko e tui mo e falala mo e ako ko ia. ʻOku ʻi ai e tokoni kia koe ʻi hoʻo haʻu mamaʻo mei he ongo mātuʻa. ʻOku ke maʻu pē fiemālie, pe ʻoku ke falala ki he kau tauhi. Ko e toe falala ko ē ki he ʻEiki, te ke tupu pehē ai pē koe, pehē ai pē, pea heʻikai ha ngataʻanga ʻi he fuakava taʻengata, ko e hēvani pē hotau ʻapi, he langi ʻo tautolu. Ko e langi ʻo maʻu ʻa e fiki. ʻAi pē ʻo mou meʻa, ka mahalo pē ʻo mou ʻa pē ʻa e meʻa ʻe tokoni. Mālō e maka, ʻe mālō ka tupe lau matie, ʻa pā maka mo te. Ko e tohi ko e hisitōlia tafaʻaʻau mei he viu ko ē ʻa Haʻapai. Ko e taimi naʻe ʻalu ai ʻa e tama, mālō mo sio pē fānau. King George Tupou III is the father of modern Tonga. Ko e fā, is the father. ʻĒpalahame. Ko e ngaahi tamai ʻo e ʻaho ni. ʻA e tama ke maʻu, ʻe tau maʻu ha tāpuaki ʻa e ʻOtua. He ko e kovinānite taʻengata ia ki he taha ʻoku tui kiate ia. ʻE neongo, ko e hā e lahi ʻa e faingataʻa. Pe ko e masiva. Pe ko e hā e tuʻunga ʻo e moʻui. Manavahē koe ke falala ki he ʻOtua. Ko e tui mo e fakamoʻoni tāko lahi. Pea ʻoku ou talamonū atu ki he fānau. Ko e ʻOtua mo Tonga, faʻu ia ki he fekau ʻe hongofulu. Ko e ua pē, ʻofa ki he ʻOtua, ʻa e kotoa ho loto, moʻui, mo e mālohi. Ko e ʻofa. Ko e faʻu atu ia, ʻa e kotoa kotoa. Tuʻu ai, ʻa e fai, laveko, tauhi vā, ē? Ko e ʻOtua. ʻAlu pē ʻo moʻui, ʻo ngalo. ʻA e meʻa, naʻe ʻoatu ʻa e Tamai. ʻĒmeni, ʻēmeni. kuo ʻofa atu. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. Talk straight to God, eh? Because He knows everything. Ko ia, ko e Ko e 512, ʻenau fua. ʻOsi pē ʻetau polotu ē. Polotu ā, ka tau toki ʻā. 512, ʻenau fua, Tamai ʻo ʻItāniti, ko hai ʻe lea. Ko hono ʻasi ʻi sini ngāue, ko ia. 512, ʻenau fua. ʻE Tamai ʻo ʻItāniti, ko hai ʻe lea. Ko hono ʻasi ʻi sini ngāue, ko ia. He ko hai te ne lava hono fakaʻofoʻofa? Ngāue ʻa e ʻOtua he poto mo Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo muʻa he tāpuaki ʻiate kimautolu pea mo e polokalama tō ʻona hili, kae fai ke taʻengata. ʻĒmeni.